Ojek, sepi banget ini ngojek. Ojek makin hari makin sepi baik kalau begini mah. Oke. Bahan dulu kali. Rezeki mau kemana lagi enggak? Cuma ikhtiar bae dulu. Aduh deh. Bol, halo, bol, halo, bol, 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 bangun gol, bol, woi, bol, bangun bangun, gue minjem kunci motor boleh lah, bol, bol, gue minjem kunci motor yang gol, woi, bangun woi, buset nih bocah, itu ngeblok banget minjem motor juga, woi, gol, anggol, ah, kunci motor kemana lagi nih? Gol, kunci motor di mana, Gol? Mana ya, kunci motor kagak ada. Nah, ini dia kunci motornya. Gol, motor gue pakai doang, Gol. Gol. Ah, goblok banget sih tidurnya. Udah lama kah pakai deh. Ya. Teh, ada kopi ada teh? Ada. Kopi satu teh? Oke. Ya, kopi hitam ya? Iya. Kopinya bang? Ya, makasih ya. Oke. Aduh, jam berapa ini? Ah. Set, oh, kayak rumahnya. Tadi perasaannya kayak ada yang goro-goroin gua. Mimpi atau gimana ya? Mulut asem nyari rokok kali depan aja. Pusing kalau begini mah. Enak banget ngopi nih. Neng, ini kopi enak out, Neng. Manis banget kayak orang ini. Jangan tahu apa, Neng. Enak juga ngopi. Neng berdua aja, Neng, di sini, Neng. Iya. Gitu ya. Motor gua kemana deh? Paling bocah yang make positif thinking bae bagian tuh. Sini lah kopinya. Teh, kopi bayarnya ntar ya. Saya pulang dulu jemput teman, ya. Iya bang. Apa lagi nih motor ah? Ini motor boleh minjem, gini lagi. Buat bener. Ujuh buset, bensinnya habis. Pagi mana ini gue pulang? Tinggal bel motor sini lah. Lama. Teh, saya numpang ini ya. Titip motor, saya pulang dulu. Bensinnya habis. Ya. Iya. Gul. Gul. Mana bocah ini? Aduh. Mana bocah ini ya? Gua mau ajak lancong susah banget dari kemarin, Be. Aduh, kalau Rada tanyain. Di rumah gue bapuk gue nih, gabung kalau kutu mah. Sakit banget lagi. Anggul motornya habis bensin lagi. Ah, udah gue tinggal di warung. Gul. Bucuk bucuk. Gul. Gue bisa yang datang ini mah. Dah, bagi diem aja gua. Gul. Lah, lu Ri. Iya nih yang kucing. Udah lama lu sini. Baru nih baru tebak nih. Apa ini sini? Nanyain si Anggul. Nanyain si Anggul emang nggak ada? Ngajakin lancong. Tadi mah gue bangunin minjem motor dia. Iya. Baru bangun, ngeblok banget tidurnya. Terus sekarang motor gue tinggal di warung. Kenapa emang? Terus bensin. Sekarang gini aja. Udah lagu lama itu mah. Iya, motor orang bagus, ini enggak. Iya, terus sekarang gini aja dah, anterin gue yuk. Mana? Warung, ambil motor Anggul. Setul. Ya pokoknya beli bensin dah dah. Duit mah ada kan lo? Ada lah pokoknya duit mah. Yaudah yuk antar gue yuk sekarang yuk. Oh ada. Yaudah gampang. Yuk antar gue yuk. Yuk, yuk kita anterin dah gitu mah. Taruh dulu, kita taruh dulu kita. Lama amat sih, Dek. Ya elah deh. Mau lancong ini. Aduh, dandan bek keren melu ah. Iya dong. Kan biar wanita ini nih. Waduh. Gantung baik untung orang hilang. Tapi nih, tapi ada. Udah, ada mah. Yuk. Ini duit. Ada. Wah, mulu. Dah, siap nih. Yuk, pegangan basi belakang. Oh, ya. Emang ya, oke ya, kita langsung sono ya, rumah Sanggul lagi ya. Yaudah, hati lo. Waduh, coba. Apa motor mati nih? Ya, Mang, ini mah bisnis saya habis juga, Mang. Ya, mana saya orang megang duit lagi. Ini apa gimana sih, Ri? Ini juga bensinnya habis. Gua juga nih ada duitnya cuman goceng doang buat beli bensin. Ya gimana sih lo? Kata gua bensin lu banyak, tau habis. Udah sekarang begini memang. Saya pakai dulu dah gocengnya. Ini mah gampang tar. Penting saya beli bensin dulu goceng nih. Ya. Udah nih, sekarang begini aja. Ini gua ada duit goceng nih. Ya, terus udah beliin bensin aja motor lo. Iya siap, memang nah, ntar habis udah beliin bensin, kita balik lagi ke rumah Sanggul. Ya. Udah ya. Ya, ntar pinjam duit ke rumah Sanggul ya. Siap, udah yuk. Iya. Bener. Waduh, warung. Nih. Udah, tunggu sini, gue beli bensin dulu ya. Iya. Teh, ada bensin teh? Ada bang, timbang bensin, peniti juga ada di sini. Teh, ini warung gini-gini komplit amat teh. Peniti ada, sendal jepit ada. Sekarang gini aja dulu teh, saya beli bensin goceng. Ada ora? Hah, goceng? Ya teh, duitnya mana ada goceng doang. Ini beli bensin goceng WN teh. Yaudah dah, ntar saya takarin dulu. Yaudah, saya tunggu ya. Ya. Ini bang. Teh, ini goceng ini segitu teh? Iya segitu. Dikit amat teh. Goceng pengen banyak. Ya ilah, tega banget sih teh mah. Bagian lah. Nih ini. Oh iya. Mana bensinnya? Wah. Dikit amat ini. Ini goceng. Hidup dah ini mana nih? Oh iya, hidup nih, hidup nih. Coba, hidup orang. Wah. Ya, yuk. Tanah tuh ih. Tanah nih. Yuk. Ya, siap. Ya, tangan ke belakang. Motor gua ini. Oh iya ini motor gua. Deh. Siapa yang make ini motor ya? Ada dua ribu. Udahlah, gua beli rokok dulu. Teh, rokok teh. Rokok apa, Bang? Udah be, nggak ada. Ada goceng doang nih, beli goceng be bagian. Bentar dulu ya. Ya udah. Nama amat. Buset, ini goceng 2 batang doang rokok. Malah diplastikin begini kayak petasan. Wah, bener-bener ini yang jualan kalau gini mah. Lagian abang beli goceng pengen banyak baik. Pembeli kan bagaimana juga adalah raja. Iya. Oh iya, teh, ono motor siapa yang bawa no yang Honda? Motor yang ono? Kagak tahu, Bang. Tadi ada orang yang nitip di situ. Orang kenal emang tadi itu bocahnya siapa? Kagak tahu, Bang. Yaudah teh, itu kan motor saya itu motor, ya. Kalau ada yang nyariin, bilang saya bawa pulang. Iya, Bang. Sial bener tuh bocah ya. Membawa-bawa motor orang baik. Ah, yakin banget temen. Oh, ini mana tuh ya? Bener-bener ini bocah. Cuma kabuk kayak temen mah udah gua. Anak kayak gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Buset, motornya nyala-nyala ngapain nih? Ini ada ya? Buset, bensinnya habis begini. Wah, bener-bener bocah ngerjain gua ini kalau begini mah. Ah, make orang bilang-bilang nih dia. Ah, gila. Borong dah akhir gua pulang juga ini bawa motor. Bensin gak habis, pasan masih penuh speedometernya nih. Bunyi. Beneran tuh. Udah dibeliin tadi kan goceng. Iya. Ya, udah canggung kali habisan gua. Nggak ada sekarang mah. Gol. Aduh. Tuh, pen Mang, belum pulang si Anggul mah. Mana nih bocah ya? Susah banget carinya. Duh, lu punya liter ah? Kagak ada sih, gak punya. Mau punya kali. Punya tadi tinggal goceng. Goceng-goceng itu gua beliin bensin motor lo. Ya, udah sekarang gini aja. Sekarang nih, soal gua kan nggak ada. Nah. Kita balik lagi tempat tadi warung. Mawar lu. Ya sama ayo beda. Yuk sini ikut bel mau kunying dah. Nah, kalau bensin habis gua yang jawab. Oh, sih. Tadi beli goceng. Aduh, lama banget udah, yuk, Pak. Ayo, ayo. Kakak kagak ada lagi dia. Instan katanya. Aduh. Ah, lama bener sih, ah. Or tanggung jawab pisan kalau udah pakai motor ini mah. Siapa ini make? Tanggung jawabnya ora. Aduh, bener-bener dah bocah dah kalau begini mah. Minjemnya juga orang tahu siapa yang minjem itu motor. Bensinnya habis ditinggal di warung bae begitu. Kesel banget gue jadinya kalau begini. Bangun tidur bukannya enak pikiran. Aduh. Udah dapet duit ngojek. Motor bensinnya habis pakai bocah. Ah, emang bener-bener sial bocah nih. Pakai galmater lagi nih motor. Motor kemana ini, Rek? Lah, aduh. Mana ini? Waduh. Teh, saya nitip motor tadi. Mana motornya kagak ada, Teh? Tadi ada yang ngambil, katanya dia yang punya. Udah ganteng banget gue ini diajak mondar mandir dah lagi. Ribet urusannya ini mah. Mau dibeliin goceng doang bensinnya. Ah, piling-piling gue udah enak nih hati. Mau kerjain ntar nih, lihat baik. Kerjain pasti. Wah, kayaknya si Anggul nih yang ngambil nih, yang punyanya nih. Ah, pulang beda. Ri, kita ke rumah Sanggul lagi yuk. Ayo, kita mah emang kucing gimana sih? Mau ngapa lagi nih motor, Ri? Ya, ini mah bensinnya habis lagi baik. Tadi kan udah dibeliin goceng. Beli goceng doang. Aduh, Mang gimana ini? Wah. Coba Mang cari-cari, Mang. Aduh, ini buat Mang-mamang juga tadi nih. Oh, duit gua. Tadi cuma goceng-gocengnya. Coba usaha dulu. Udah dah, gua ngutang dulu ya. Ya, ngutang dulu dah sana. Ya. Wah, Re, itu nyala itu motor.